E Frau hat ghabt halt e Problem, wie's alter worn is mit die Zähn. Aber heit is des ja ko Malheur, da müssen halt die dritten her. Richtig schäni hat's so geben. Richtig stolz is se auf ihr Zandl gwen. Sie wollt sie zeigen der weiden Welt, weil gkost haben se a Heidengeld. Also plant se e Urlaubsreis nach Mallorca, wie ich weiß. Sie kauft sich nur e weiße Hos, weil's gherscht hat, dass ma braucht so was. Dann kimmt sie in Mallorca an, da beobacht schon die ganze Zeit e Mann. Die Hotelbui rennen hin und her. Sie denkt sich, was willst noch mehr? Der erschte Weg, der geht zum Strand, aber Himmelszeit, na ihr Hand, die Zandl tun auf einmal weh. Ganz unauffällig bleibt sie stehn und weil weit und breit nimmer Bumme war, tut sie Zähn in die Handtaschen sogar. Dann geht sie weiter in ihrem Trott, von weiten schaut sie aus sehr flott. Auf einmal kimmt da so e Luder und sagt: „Magst mich? Entweder oder.“ Vor lauter Schreck hat's Meier aufgetan. Er sieht, dass keine Zähn hat, rennt davon. Dann dreht er um und reißt ihr die Handtasch weg. Die Zähn sind drin, sie kriegt en Schreck. Um Gottes willen, was soll sie jetzt da ohne Zähn und ganz allein? Sie schwört sich, niemals mehr im Leben wirst mich Mallorca wiedersehen. Und wahrscheinlich auch kein anderer Strand. Meine guten Zähn, s is euer Hand. Von weitens hat's noch sehen müssen, wie er die Handtasch hat ins Meer geschmissen. E Haifisch wirst mit ihre Zähn wahrscheinlich jetzt auf Rauhaus gehen.